กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราโดนเพื่อนทิ้งเลยครับ ตามไม่ทันแล้วแม่งออกมาก่อนแทนที่จะจอดรอบ้างไม่มีเลยเวทีไปแล้วก็เดินทางต่อไม่ทันก็ไปเจอดูน้ำตกฮะมันก็เลย7 สาวน้อยเป็นไปแล้วก็ไปกันต่อเจอแล้วขี่ไม่รอเลยฮะ120 Xmax ตึมเลยบานเลยคนสายไม้เหรอไอ้กล้องใหม่หรือเปล่าเนี่ยกล้องอันเก่าเลยเอาถอดเคสออกโอ้โหกว่าจะตามทันปะโถ เ
ตอนนี้เราเจอเพื่อนแล้วนะครับ มันขี่กันมาเท่าไหร่วะเนี่ย นะ ตรงตลอดเลยเข้าวงการตรงนี้ก็ตรงเลยจะถึงสะพานอ่ะไอ้เหี้ยจะถึงสะพานไอ้สัตว์มีสะพานเดียวเหรอ เหมือนกูรู้เลยเนี่ย ไปทางเดิมที่เราไปทริปรอบที่แล้วใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกทางเดินเหรอ ทางเดิมเราก็ตรงตลอดเลยตรงเข้าตลาดบุรีเลยแล้วมันจะข้ามออกไปโคราชแล้วก็ไปโคราชอ่ะแล้วก็คือทริปนี้ก็ไม่ได้ไปตลาดบุรีที่ไปโคราช เลยเขาใหญ่เลย ซื้อเราไปนะ เลยไปเขาใหญ่เลยทีนี้ไปเราให้พี่เฟกนำไปเลยข้ามไปนู่นเหรอWhen I look back at my life, would I done something different? Or would I live the life I lived? Would I say that I succeeded and that I got it what I needed? Or was it more for me to see? And this was the beginning of my dream. I was starting to build myself up from the ground to the highest top. This was the start of something new. Hey, it feels like heaven with you tonight. It feels like heaven when I hold you tight. In the morning light, it feels like heaven. It feels like heaven with you tonight. It feels like heaven when I hold you tight. In the morning light, it feels like heaven. I've been facing ups and downs, but the moonlight helped me out. It got me to a better place. But would I say that I succeeded and that I got it what I needed? Or was it more for me to see? And this was the beginning of my dream. I was starting to build myself up from the ground to the highest top. This was the start of something new. Hey, it feels like heaven with you tonight. It feels like heaven when I hold you tight. It feels like heaven. It feels like heaven with you tonight. It feels like heaven when I hold you tight. In the morning light, it feels like heaven.
หลับไปแล้วหนึ่งครับสวัสดีครับผมคือรายการนี้บ๊ายบาย